Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taram nokchari. Ngasi muk laubirasi video call de rom tabi nifu suba tangka. Malang bagi sahumsu mabu minamgi humlakliboy pakhat papokli. Ahinggi amambasu mabu minamba lakliboy akiba fauri. Sitliba nungshit humliba malang hauriba upal wapal khudingmak mabu namthak tawba lakbani mipairai mipaiganba thamoini. Pakhatkanba wakhalni thokriba thodoktunasu mipaihanbani akiba phawanbani pakhathanbani nongmadi magi thamoina nungaiba haiba numitto lakhigadra wana ngaijabani ngaijabata oihaugadra numit adu yaudringai magi punsi wari loibana hankigadra wakhal mayam khanjinduna pathahandraba pukning wakhal thamoi oiri somdana kamdauri chekondani thauba chalhankraba matungda makhoi ahum mari punsinduna yu thaklaga wari watai tauri yu taptai thaksilabani na ngaunari marol faina nariski saganda tapna pop thaduna hairai tompokna iya nupadani thauna leba nangumba nupasini aina iya oininglise nang yai aina yai nangne aina select tawrabani matungdasu aikhoina tawgadaba thabak khuding nangsu thawna fana yawgadabani thawna fabada nattine nangse koksi yamna leina yam haisingna tawrami mai pakpagi khudoloina aigi chanupi nangonda piradabani promise Naresh haraun no fit tawi tompoki wadu taraga Ranjit suwari duda yawshinduna hairai adubudi aigi chanidana aidina hana haikrabaduni nangi damak leiri haina haujikti marupki damak aida natana ichanu pasisu leiredana nangna aigi damakta khanbibasidani aina nangbu thajaba henbasu ado truck driver na kamdauba uncle adugidi kaisu khaluranu aina khangdanaba mawongda fazana plan tawduna pakthangrabani patha sabiruranu shidani ne he aina amukasu good haise uncle gini bo hairadi haujikti na chasu leri thawna fana lepkani nupa amana amuk ngauri ngauri hairai bai tompo nangdi laibak yamna phaba misok oirine naya nupa oiduse yam phai hai singine nahan gi thabak to onthokna hai singna tawramida nupa amana amukasu hairai aikhoisu selda wathan binu noina haiba khuding illage sida leire nungai bangam da hingliba punsi mate kharase nungai ni hingjahoge selgi awat pale henbinu noina haiba khuding yajarage mi fudau harasu fudazarage mi soinai halu harasu soinai halage mi hato harbasu hatok jarge tompokna mu selgi oinadi thoidokna matha sarunu awatpa khudimak hayu pirage sta leirabani aduga kaigumba nakhoigi nachildagi paw likhek ohelaba khangedana aikhoigi gunso ngasi nongni loina besta lupa singdusu khange haibagumna mangak nomai tompokna mukasu aduda kawganu makhata na punsi sangthana nungaiba pamlabadi ekhoina haiba yagadabani mi kyam leirige thawai lokthok tawba tumina layu haibagum Nareshne ingit tawrai nupa singdisu gyan tarabagum tumin leinai asumna makhoi masel wari tawna leibada pungsu fana thengzilakli pung baro helabani henjina thakpa oibanara kaino padrak tanari magi famliba mafam amada amana nansinduna tumthanari matangi numitni latadu haipasaduna ising sokpa pukrida kumbada tushinbadagi makhut yetutek ton leirabani miyoibagi khudong thiba numitnabu suraklabadi littana siyaroi haibaduni makhut teklabanina chathokpasu tawdri mamaude nungtigi sau tawbadusu haujikti mamauna maram chana seba tawbirabanina maram chada cheiba ngangbadusu ngamdri Nungthilni latabu iruzanaba haidana sumang matonduda ising sokatuna thamlaga latabu mu puthorai thawna oiriba makhut yetna teklabada thabak amata tawba ngamdrabani nungpa khara tharibaduda famhallaga ising khara haithabiduna masa sinba thungna chothallaga phadi amonba mapaiduna tapna nura nanbiri apen penda machildagi wa amata thokidri hanadi mamauna tawba thabaksi singthabidabani aduk thina tawruba mamau asina ngasi manemgi damakni haina hotnabiriba mayamsida lata ikaiba faraduna mamauna tawribado adum yengli Devika ima khutse tapna nalake
ꯅꯥꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯐꯗꯤꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯒꯦꯔꯥ? ꯂꯇꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯥꯔꯣꯏꯗ ꯁꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯗꯤꯗꯨꯗ ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯛꯂꯒ ꯂꯇꯥꯒꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯦꯝꯇꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯦꯕꯤꯀꯥꯅ ꯂꯇꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯇꯛꯄꯤ ꯅꯥꯟꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯜꯚꯤꯌꯥ ꯔꯦꯕꯤꯀꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯁꯥꯔ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯥꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯎꯅꯔꯒ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯑꯦꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯊꯤꯁꯦ ꯕꯥꯕꯒꯤꯅꯣ ꯁꯥꯔꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯔꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨꯅꯦ ꯁꯥꯔꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯩ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯅꯦ ꯁꯥꯔꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯚꯥꯞꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯞꯄꯨꯅꯤ ꯚꯥꯞ ꯐꯕꯩ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯂꯧ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯤꯇ ꯇꯝꯂꯧꯅꯦ ꯍꯣ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯃꯥ ꯏꯁ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯔꯦꯕꯤꯀꯥꯗꯨ ꯁꯤꯜꯚꯤꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗ ꯇꯝꯂꯛꯑꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯪꯂꯨꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯨꯔꯨ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯏꯒꯤꯗ ꯇꯧꯔ ꯂꯩ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯪꯂꯛꯀꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯣꯏꯔꯤꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯅꯦꯀꯣ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯔꯦꯕꯤꯀꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯦꯂꯤꯒ ꯁꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯐꯥꯎ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯧ ꯂꯩꯌꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯂꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯅꯒ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯅꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦꯕ ꯔꯥꯖꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯣꯏꯗꯦꯍꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯀꯣꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯟ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟꯂꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯅꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯅꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯀꯗꯔꯅꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯇꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯟꯗꯈꯤꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯦ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯅ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯗꯤꯅꯦ ꯅꯁꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯅꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯁꯣꯠꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯣꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯣꯠꯄꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯅꯤ ꯏꯇꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯦ ꯚꯥꯔꯤꯗ ꯁꯣꯠꯊꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯇꯨꯗ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯀꯥꯎꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯤꯐ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯔꯣꯁꯤꯅꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯈꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯙꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯒꯤꯐꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯄꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯤꯐꯀ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯔꯥꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯨꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯤꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯥꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯁꯦꯂꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯔꯦꯁ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯅꯔꯦꯁꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯂꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯏ ꯅꯔꯦꯁꯁꯨ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯤꯕꯨ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯦꯂꯤꯁꯨ ꯇꯣꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯅꯔꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯦꯂꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯃꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯕꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇꯒ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯦꯂꯤꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯒꯠꯈꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄ ꯃꯤꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅꯒ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯎꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯅꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯁꯥ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯁꯥꯎꯗꯣꯛ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯪ ꯂꯩꯒꯦꯁꯦ ꯁꯦꯂꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯏ ꯀꯥꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯏ ꯀꯥꯕꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯔꯦꯁꯄꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ
Naresu tanaraki Seligi makut faraga chingba hawi Selisu nanthoknaba kanna hotnari Thado nang ngasi khoi batak thoga hathon besor thado haibne Makhoi anina sorok mataida muknaduna leiribadu lambida chatliba achat awak singna uribani Ashumna aniduna muknaringai gari hon khongjilakpaduda fat yenglai Naresu ngakna yenglai Sally makhuta fat kanduna thawbagi manakta chansilai Naresu ingakngakle aduga mana landaba saduna hairai Sally ngasidi nangamjaro yare mathangdi thawi pairagoina chingnasi cholislo Sally du kaisu haida fat tongkhatli thawbagi gari maningda Naresu chakpa sawa hengalai Nares sangsilai aduga Sally gi makhut paiduna chingthage tawi thawbagi makhutna Nares ki makhutta farai Kainu Nares angangsida Nangna khangba nate mase kanano haiba khangbro Khangba khangdaba madu aigi thongnatini Na thongnatragadi yam thuna chatkro karigino nangna thabak loidringaida hekta cheleise aduga nangna somda laklibagi maramna karige Kaino aisu han matam oirena yumda halabani aduga aigi yumsu sigi lambi se pharaga chatoini adunani aina somda laklise yarabra aduriri chatlage ko Hairaga gari start tawduna thawkre Nares maya chiklaga sauni lehawi Numidangi matamdo Sylvia rasta message thaduna nganbagi mapaw hanglammi Nganbado hinglibro hinglibani Ma nungairibro Nungairibani Mangonda aina hanglena haidokanuko Hairo Ras ado magi khonjal taningi Nang phone tawraga wari amta sanau ai tumina tage walo loigeba aduga ai phone pairi haibasu khanganganu ngaikho ai ngaik lera tawrake hoi minutes manga muk leraga ras call tawshilai hello payuko ai nganbada call tawge hairaga nganbada call tawshinkhre ring amani chatpaga call pairi nganbadusu conference thakre aduga wari saba haujili Sylvia di mute thamnaga tuminna tari chakcharabo jadrida kaidoriba hauju phaude ngasai thajaga chaput mem chasilei aduna chaka chaningre o game hak sanasiro talida wari tumlagi ngasi dingana nawo higa dum sanaro nganbagi khonjal taraga haifam khangda waramba nganbagi mapaw khonjal taning manang oramba adu khonjal taraba sidadi kitang yangbra khali adubu phongdokphum khangda wari ba thamoido nganbagi khonjal taraga tapli tarakli pirangsu nganbagi khonjal taninglakpa matamda tanabani haiduna nganbaga raska wari sanaba adu record tawshilhawi asumna phone thamkhraga magi pukningi wa adu Rebecca message thaduna tamjarami Nang ngaureba nganbana handang mirai birambasida ngauri ai ngaurunu nang da waraga tokni kem kana ba fangroi ma boina kayam nungsi habise malem sin batuna khangalam doini aduga karigumba aina hana sikhiba thoklagasu aigi thawaina mabu tamdaraga aina otuni yengo ai wahanbagi sira faudasu ai ma kauri aigi thawaidi manakta leiduini olo film ki type da mamai tari kandane sapon cap kado pairaga chingtho adagi toilet changbada ising batin kado pairaga thangalu tumli kandana blanket to pairaga chingtho phagi tawbanida otloida magi matung sum inaraga ma senadoini mana awaba taba matamda aina mateng pangdoini yam nungsiyaba masi wahaningdeba nangi kusi tawro adudi tangka kaya da mani ngamdaba lakini ko Hoi, tangka kaya da mahaibu solakini ko. Solakidoini. Tangka kamada aina khwaidagi nungsiba misakse. Aina khwaidagi nungsidaba hainadaba miyama orakpasu yai ko.